yo kurwanya ebinyinyi bya covid anene mono ase ensemo ye curfew nigo abamenyi korwase county ya Kisii baba bakonyora chinga kichingongu joko binyokanya ne chinsa chie curfew nanene mono embre yabage kwenekiwa imeyo mu cyobosongo nigo yairera kigali go ichorana nabo igo yaba konwase abana inchi go ikerana ase chinyumba ekero ensemo yabage wika muri keitaiza ya mabe nabaga go ikerana ase gatie chinsomi cyo no gutwariganiri oroboti rwase njire kugwatia Palene ya Kisii Goris asibuno ensemo ya mwembe ilikuwa nekia karoche kire ense ya mama ni kitaikange merongene mbono kigalcha so iriko kyase pale urende ekra ya rengense ya mogo chakire ense ya mogo ikira ense ya monenusu pale kigali ko chekire kirya kwene kinga embura ya tu mu basolera se town ya Kisii niko yageranza chinde ogo ichora no sogo ogo itinya na gwe kigali ase pale waenekiwa egentogo ikaraboniga kiene kiringa curfew eli hali gachaka chinsa ense ya moya morogoba teikira niliboronge asekiria kwa enekiwa ibachi abantu abange banyo kurwa se town ya Kisii asengenje embra yalenge goto kurende go ikaraboniga kiene kiria abaleni ndigose aba askali niko barabanga se pale kwa enekinga kubwati bale amachikali abegetwa mone wisara yobo chenu na kwa enekinga curfew kwa enekiwere asenchira yobo ikirano na kelito enekigo ikaraboniga kelinga abantu abangiri ngo bari meye town ngo ikaraboniga mbona bachakire basoka sengenje pale yego yakiri kigali kurenda asikita kachinke echamwengo na kwaere nande yarole kaninga abantu bakaira separa kujyana kinga bakaboniga abantu bona bachakire kwenda sinyoma ndende no turamona yego ikamwele ngo kwaene kelina kono kialionzi agenda to kwaene kwase town ya Kisii nanene mono kubwati amachikali amaya serikali yabegete egera gutanga uburwiro boga bwa covid-19 gikuripoteri gatosenkiya gatembe bono elitaliane Isaiah